on riigiprokuratuur andnud ka Venemaale teada, et tegelikult ei on neil võimalus Eerik-Niiles Krossile esitada küsimused, saata küsimused ka siia nendes küsimustes, mis neid huvitavad. Ja on võimalik, et need küsitlejad või need uurijad tulevad ka siia ja Eestis küsitlejad küsitlevad Eerik-Niiles Krossi. Et see ei ole kuidagi Eestis väga varjatud informatsioon, et kui neil on midagi sellist. Ja lisaks on teinud ka prokuratuur palve see uurimine Eestil üle anda koos kogutud tõenditega, mis neil on. Et eks siis jääb vaid oodata, et kas Venema poolt on reaalne huvi selle uurimise üleandmiseks ja reaalne huvi tegelikult ka selle vastu, et Eestis küsitletakse Eesti kodaniku või on see, ütleme nii, et otsustab Venema midagi muud teha, mis ütleme, vähemalt minu asjatundmatule silmale võib-olla ei tundu just erilise uurimishuvina, nii et eks te ise lugege sealt vihjete vahelt välja.